Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke malunga noSolomons oyi-right back phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kunamahlebezo kanye kuneendaba ezithi ke njengoba i-contract yakhe iphelelwa phaa ngoJuni umfana omdala, abasemagunyeni ke noqala zive xa bebechwechwele bezama ukwenza kucwaningo okanye uphando malunga necontract yakhe kuSolomons, bathi ke kungenzeka into yokubana iKaizer Chiefs ingayiriwinyishi ke icontract kaSolomons, bangayivuseleli ke ngokwelimi ke elenkobe icontract ke kaSolomons. Bazibeka ke zizathu bathi ke yiplayer ke ehlala yonzakele njalo ambor kuphele isizini, injuries ziyamxhesha kangangokuba ixesha elinintsi lichitha elimele kunexesha elinintsi alichitha edlala. Batsho bembalela besithi umzekelo udlala i-10 games ngesizini eyi-1, ixesha elinintsi usoloko enzakele. Bade bayibala bathi nakule sizini udlala iimetshi eziyi-9 phantsi kweBetway Premiership, wadlala zayi-9 ke kwiCAF Confederation Cup, wadlala eyi-1 kwiCarling Cup. Loo nto imnikeza into yokubana ke udlala imidlalo eyi-19 kule sizini umfana omdala, ixesha elinintsi ke ulichitha onzakelo. Bathi ke xa beyihlalutya ayikho ke itim ke engamnandelwa ukusebenzisana nomdlali osoloko ixesha elinintsi elichitha kwi-injuries. Bathi ke ngaloo magama ke kungenzeka into yokubana ke iKaizer Chiefs sizibone ke uSolomons ingayivuseleli ke icontract yakhe. Nawukhumbula into yokubana ke uSolomons ke ngomnye we-right back ke seqela leKaizer Chiefs, umfana omdala osuka phaa kuMoroka Swallows phaa ngo-2022 ukujoyina kwakhe phaa iqela leKaizer Chiefs. Sayina ke iminyaka emine, 4 years yonke phaa neKaizer Chiefs. Kwi-right back ke ukhompyutha phaa noThabiso Monyane kunye noRiff Rossler. uRiff Rossler naye umfana omdala besuka kumonzakalo omde, kodwa uthe xa wabuya umfana omthula wabonakala into yokubana ke la experience yakhe kwezi metshi zokugqibela iyasebenza apha kuKaizer Chiefs kakhulu. La experience kaRiff Rossler kwezi metshi zokugqibela okwangoku ke ngoku isenguRiff Rossler kunye ke noThabiso Monyane phaa kula right back yeqela leKaizer Chiefs ke ngeli xesha kuSolomons alimeleyo. Ndifuna ke baphulaphula le nto ke siyijonge sisemacala thina siyibhekisisa siyihlalutya, ingaske iKaizer Chiefs ingamsayinisa uSolomons ngoba ke zii-right za-right back zabo zibe ntathu, ibe nguMonyane, ibe nguSolomons ke ibe ngulo mfananyana ke wakwaFrossler. Zii-right ngoba basaza ubheka eAfrika bawudlala, and ke ngoku le sizini izayo mele benze sure into yokubana banento abayifakayo apha kwiikhaphu zalapha eMzantsi Afrika phaa eNaturena, noba yeyiphi ikhaphu kule sizini izayo mele babe bayithatha beyiKaizer Chiefs. Loo nto ke izawudinga into yokubana babe neskwadi esiluqelimba kwiipositions zonke abanazo phaa ngaphakathi ke etimini yabo. Ngaloo magama ke thina iminqweno yethu into yokubana ke baphinde bamsayinise uSolomons enye contract aqhubeleka ancedise phaa kula right back yeqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nina ke nisho into yokubana nina niyiva njani le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.